Baengh orn nyei mienh muoz doic, aengx duqv buangh loh, zorqv yietc taux duqv mienh muoz doic yie mbuo taux naaiv daaih loh. Bieqc taux gu'nyuoz daaih naaiv. Mienh muoz doic zueiz naaiv. Mv dauh naaiv mv nzang nyei mienh, maiv maaih mienh gorngv waac yie gorngv. Naaiv wuov buoz-ndin mienh. Ndau maiv mienh gorngv yie gorngv mingh. Waac camv nyei mienh, mienh muoz camv. Mv zeiz gorngv buoz-ndin mienh, mv zeiz. Gorngv daaih maaih deix zuqc, maaih deix dorngc, meih mbuo ginv longc zuqc deix hnangv, dorngc deix wuov maiv dungx longc. Waac camv nyei mienh naaic, caux haaix dauh yaac caux duqv njiec, mv zeiz gorngv buoz-ndin mienh, mv zeiz. Naaiv, o, a'hneiv duqv buangh doic. Baengh orn nyei, baengh orn nyei. O, naaiv nyei. Naaiv hlo nyei oc, mienh muoz doic naaiv. Ih zanc naaiv yie mbuo jiex jaang taux aqv oc, mienh taux ganh camv. Ninh mv deix naaiv nyei dorc mbuo, yie jiex Olive daaih. Yie mv haih zoux hnyouv, mienh muoz doic, yie mingh haaix ziux jienv bun mbuo mangc hnangv, yie haih mbuoqc naaic hnangv, jiex liuz mv haih zoux. Mv haih ziux, mv haih ziux mbuo yaac zuqc tiex mangc. Laengz zingh mbuo mangc nyei mienh naaiv. Yie zoux mbuo m'zing. Naaiv zanc mbuo bieqc daaih naaiv gorngv waac naaiv. Mv deix jiex jaang naaiv zorng-mbenc, mienh muoz doic aac, mangc gaax, mienh ganh camv oc. Mv zeiz mbuoqc naaiv buo norm oc, biei norm mienh oc, caux maaih camv norm nyei oc. Dangh ganh nzoih hnangv. Baengh orn nyei, baengh orn nyei. Yie mbuo jiex jaang taux naaiv daaih naaiv, mienh muoz doic ninh mbuo. O, ninh mbuo dorngx hlo nyei. Jiex jaang taux naaiv daaih ninh mbuo zorng-mbenc naaiv. Zuqv mienh zorng-mbenc. Ninh mbuo zorng-mbenc hitv dangh naaiv maaih mienh camv lorqc aqv dangh. Naaiv dorngx hlo nyei, mienh muoz doic. Mv hitv naaiv mienh daaih loh, baengh orn nyei fai lauh deix mv buatc aqv. Naaiv ninh mbuo dorh dorngx bieqc naaiv muoz doic. Ziux deix jauv bun mbuo mangc. Dorh dorngx daaih. Maaih deix gaengh ka'ndau, maaih deix mv gaengh bieqc. Naaiv, mv hitv naaiv cuotv deix mienh daaih. Aav dangh buangv naaiv lorqc, aav dangh aac. Aav dangh. Ih zanc naaiv maaih mienh caux Janx zorpc jienv nyei oc. Gorngv zorng mienh wuov deix naaic mienh, zorng Janx wuov deix naaic benx Janx, maiv hiuv lorqc, muoz doic yie. Ninh mbuo gorngv mbuo maiv ziouc maiv fouv ninh hnangv naaic mv zeiz? Zien dingc lorqc. Mbuo mangc gaax, lui mienh, mbuo mienh, naaiv mbuo daaih taux naaiv daaih Janx, benx Janx, Janx-mienh oc. Benx Janx-mienh aqv. Mingh taux wuov Ceng Yie nyei nzengc, Ceng Yie biauv mienh gorngv gaeqv Janx-biauv lai. Gorngv Janx-biauv lai naaic maiv zeiz Janx-biauv lai, mienh biauv lai, mienh biauv lai. Gorngv Janx-biauv lai. Zien, zien naaic zeiz nyei, mbuo maaic bun Janx nzengc wuov. Mienh biauv lai, biauv daaih lai. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv mienh daic gorngv Janx daic wuov. Zien aqv. Zien, joux zien mbuo zuqc gorngv mienh zaqc. Mv zeiz Janx zaqc. Janx zaqc naaic, ga'janx nimc nor mbuo gorngv Janx zaqc oc. Douz njiec njiec mov. Mienh nimc yaac gorngv Janx zaqc. Mv hitv naaiv cuotv mienh camv deix loh, mienh muoz-doic. Naaiv maaih deix meih mbuo hiuv nyei lorqc. Ziux jienv mbuo mangc. Yie haih zoux mbuoqc naaiv. Ziux daaih bun meih mbuo mangc. Mangc maaih deix meih mbuo muoz-doic, maaih deix mbuo a'nzaauc doic. Ih hnoi mbuo gapv zunv daaih naaiv naaiv. Ih hitv naaiv ninh jangx jiez gorn, mienh muoz-doic. Jangx jiez gorn daaih hnangv. Wuov, hitv deix dangh naaiv mienh buangv naaiv mbuo lorqc. Ih dorh mbuo mingh mangc gaax. Mienh njorqc njorqc mv deix naaiv mienh. Naaiv mingh huaav bung mangc gaax, huaav bung haaix nor. Duqv hopv coffee nyei aqv. Duqv coffee hopv nyei aqv. Haiz wuom, wuom nyei naaiv oc. Hopv coffee naaiv. Daaih lorz coffee hopv naaiv gaax. Coffee aqv. Mbuo mienh waac haaix nyungc? Zaah jieqv. Zaah jieqv zaah im naaiv, ih zanc naaiv hopv naaiv. Naaiv ninh maaih ขนม. ขนม naaic mbuo heuc ga'naaiv gaam zeiv mienh waac. Heuc haaix nyungc? Gorngv gaax. Dorngh oc, mv nyungc naaiv njuov. Nyungc naaiv njuov gaam. Njuov gaam zeiv. Ninh mienh muoz-doic, ninh mbuo mbenc nzoih njuov gaam daaih bun naaiv. Mbenc nzoih naaiv ziex nyungc ziex nyungc naaiv, ov, yaauc nyei mienh muoz-doic. Mbenc duqv ziex nyungc nyei. Buangh doic. Nyanc, ov, mangc daaih kuv nyei naaiv. Ov, ninh muoz-doic gunv daaih zorqv nyanc ov, kuv nyei ov. Nyanc liuz maaih cong-mengh ov, mbuo gunv daaih ov. Zuov nyungc saan naaiv naaic? Saan zuov nyungc naaic? Zuov wuom. Ov, buov wuom. Ov. Meih zanc wuom ganh jorm zuqc zengc hieh ndaauv dien. Ov, mbuox nyei aqv. Ok, naaiv deix yie zuqc hopv aav. Gorngv mbuox naaiv, gorngv mbuox naaiv zuqc hopv. Naaiv gorngv waac, ih zanc naaiv ninh mbuo aav lamh jiez gorn lorqc, mv maaih mienh dangx ganh nzoih. Aav lamh aqv wuov, wuov qangv maengc wuov ninh mbuo zorng mbenc wuov. Mv maaih lauh loh, ninh mbuo jiez gorn loh. Wuov ndiev mienh caux daaih yiem nyei. Wuov dorngx dauh yaauc gau, muoz-doic mangc duqv suangx leiz gau naaiv. Wuov dorngx dauh. Ziux daaih jienv naaiv bun meih mbuo, wuov, duqv buatc ih hnoi mbuo zoux nyei jauv gaax nor. Caux jienv mingh mangc gaax mienh muoz-doic, ih zanc jangx taux naaiv daaih oc, zanc mienh jangx daaih zungv gaengh nzoih. Nongx aqv. Ih zanc gaax mienh taux nzoih daaih buangh naaiv fai mv buangh mienh muoz-doic. Wuov ndiev gaengh ka'ndau zaqc daaih jienv nyei, ih zanc naaiv dangx gaengh taux, dangx gaengh nzoih. Ninh mbuo dorngx longx nyei mienh muoz-doic, dorngx yaauc loz. Naaiv gorngv zueiz buangh naaiv nziex mienh cin naaiv zanc naaiv. Maiv zanc naaiv buatc saah-saah naaiv maaih mienh camv nyei muoz-doic. Deix huaav bung. Uv, naaiv hlo dingc muoz-doic. Ninh mbuo cetv naaiv, mv zeiz gorngv faix lorqc. Ok, mienh muoz-doic, jangx nqaai aqv. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv, se jienv mbuo mienh mangc gaax hitv daaih daaih yie mbuo zoux nyungc mienh muoz-doic ih zanc naaiv mienh daaih gaengh nzoih. Jangx daaih jiex yiem hnangv. Ninh mbuo yietc zungv daaih houc ninh mbuo daaih caux jienv mbuo gapv jienv, ninh mbuo jiex Yesu cuotv seix nyei zipv naaic. Ok, mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv, laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc caux jienv mingh gaax daaih yie. Ninh mbuo aengx zoux nyungc oc. Mienh oix yietc zungv buangh mbuo dien clip.